Kardom Karbi Anglong arat atum kardom pajirlo, lapen ke neli YouTube channel langnover aphanta kardom ahirjume khangpilo de ho, pini adap abirta abangke. Son kamari, non malom KYF apor nanglelo po, lasi kadokave itum chetong khornang, lapen ke itum korte ingjir do-an chetong-en nang de hadak KYF along, lapen ke 50 years choklo po, itum ansi hirjume hangpidun nang, ansi itum keme akam lok le klem nang de ho kadokave ta. Lapen ke channel kimi lang pute subscribe non, lapen like non de kadokave ta ho. Lasi non kevangji ke ZKYF along ke 50 years choklo non Rockstar nu kevang ekdom langmepi, lapen itum arli archon pidun nangpo kadokave ta de. Lapen itum akorte ingjir do-an ta keme kehingno akam klemkle nangpo, lapen ut an itum keme akam le klempon nang kadokave ta, luri resen non kadokave ta de ho. Lapen ke non ZKYF vang ke mama atum lo, nangtum laso video lo lang-ik thor non pare nangtum chinipo, ke mama Rockstar atum vang nangtum chinipo de, kato de video lo start nang de kadokave ta langdun non de ho. Mister Lambo. Hi. We are from the hills, and we will be playing at the 50th anniversary Karbi Youth Festival. We are a folk fusion band, and we hope to meet you there. Dom, kadokave ta mesen Langbo. We are Arogya, and we are so excited to announce that we will be part of Karbi Youth Festival 2024. Well, it's a Golden Jubilee celebration, and Karbi Youth Festival is the pioneer of all ethnic festivals in the region, and is one of the oldest and the largest ethnic festival in India. So we'll be joining on 50th anniversary of Karbi Youth Festival, and can't wait to share our music with you all guys. Let's have some fun, and let's all come together to explore the culture and tradition of Karbi. Take care. Oh, isi alam, la East, West, arloso penso atum do-an, Sapimar, Korjang, Salmar atum do-an tame arju-ik phru tha labangso alam ho. Lapen ke nanglitum non kevangji ke hedi, kehingno akam choklem de ho kadokave ta, lapen keme akam le itum pangthur pon nang, chingthur pon nang kadokave ta, riso ejang atum tame de ho, keme akam klem nangne kadokave ta, lasi kurvangthu lo lapen ke luri resen non, lasi pini video abangke la-an le pajut kong nang, tumi thangme kurvangthu.